yma ydy chi dod i'r gylch yn ystod eich gwaith. So this session is based on safety during work experience. Cyflwyno Angharad nod y wers yn Gymraeg yn unig ar lafar, ond wrth ei gyflwyno cyfeiriau at yr ochr Saesneg o'r cyflwyniad pwynt pŵer, fel bod y dysgwyr di-Gymraeg yn gwybod a beth mae hi'n sôn. So byddwch chi yn dysgu am y mathau o ddamweiniau a all ddigwydd yn y gwaith ac arbrofiad gwaith. The types of accidents that could happen at work. Gwelwch yma fod Angharad wedi cadw dylliannau dysgu'n syml ac yn gryno, fel bod modd yn mynd drwyddyn nhw'n ddwyieithog yn gyflym. Dwi'n mynd i roi chi syth mewn i weithgaredd. I'm going to put you straight into an activity, waith grŵp. Yn dilyn hyn, mae hi'n rhannu'r dosbarth yn syth mewn i grwpiau iaith, mwyn osgoi treulio gormod o amser yn rhoi cyflwyniad dwyieithog llafurus o flaen y dosbarth.